Netpet kachingvai abang lahelo, PGR, VGR aphuthak kachesong lapen che aphi sorkar pen kachingki tripartite pulotangte lake state government, Karbi Anglong Autonomous Council, anparta kachesong abangphu bangphi atum la kethom chetongchon kachingki dat dolo lapen aphi 29 Matijong achiklo 2025 halabangso arni sitame bipartite jasemet Karbi Anglong Autonomous Council lapen kachesong abangphu bangphi atum chetongchon kachingki ta Diphu rongsopi along padolo. Lasi laso kachingki along kachekroipon ason dolo, laso ason do angbong pen non jasemet pet pudamlonang. Athepi abangke lake pini Karbi Anglong arat do-an ta chinipetlo. PGR mate Professional Grazing Reserve Kopili alangroi akung kedo chiri 11,000 sose halabangso alongle adang along dak 10,000 sose akeche kebi atum aphan tharle vek nangji pu helo athepi akachesong. Pini Linus Phangcho akehai pini nokbe mantanglo, arnam arni mantanglo. Alangli pran kedam nang, chethe kejut nang setame laso PGR ajoine lo. Lasi athepi abangke lake PGR along pen la 10,000 sose akona mana so aphan abang dak pen tharle nangpo. Nombor isi. Laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council ta klempo lapen eviction abangke, eviction order abangke la 29 chingvaidet aphi abangke, nithom aphi abangke piphitpo pusi alangtum ahin pen ta lamchak pilo kachingvai along ke. Lasonsi longle aron mate Land Act aphuthak lapen paragraph 2, sub paragraph 7, Sixth Schedule ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aron kapinchong electoral roll, voter list aphuthak. Laso la hini aron abangke state government alongsi chingthangloklo. Halaso chingthanglok apot ta prapjin pen abangke state government atum approval pisi council along chiluthupo pu laso alamchak ta dolo. Lapen anpar sitame Village Grazing Reserve, jasemet pet dak Howraghat LA arlo. Haladak sitame eviction order abangke piphitpo pulo. Lapen anpar sita trading license mate beha bepar keklem laso a-license sitame ingthanpo pulo ta kachekroitang alamlo. Lapen Volongkom Aji irrigation alongle along, lapen anpar sita government department alongle kedo-an along ave ave kachesong abangphu atum pen lapen council department atum sitame laso list pinchongsi ave ave laso katharleji aphan sitame kachekroitang dolo. Voiphit sita lapu-an kachekroi ke-ong angbong pen pini kachesong abangphu lapen abangphi atum lapen rat sitame ketheklong abangke lahelo, Volongkom Aji irrigation department alongle along tharle muli mula, tharle piphru piphrai lahelo pini Karbi Anglong arat lapen kachesong abangphu abangphi atum ta ketheklong abangke. Lasi lake dak ning kangsam ma kangsamse ma ke lake pini lake rat det chinilo. Ta laso alam arni ke-ong pen ta ilitum ningjebomlo, thanbomlo, laso kachesong ke lake rat pensi kecheng, lapen rat alongsi charjudam thuji, non kopi koson angdengsi kedam nangji ma. Laso abangke aphrang pen ta kaningjetang dolo. Lasi pini nelitum kachingvai pen kacheparai ke lahelo, non kevangji 30 Arkoi 2026, 30th January 2026, adim abangke phelangpi konatma chochepin pen kachesong hunger strike kedo adim, halabangso adim alongsi la 30 arni abangke rat ameipi phapo lapen halabangso arnisi jasemet rat pen ke charjupo, patinipo. Sorkar atum ilitum aphan nangkechak kopipi ma, keklem kopipi ma, laso abang thanpeklarpo, laso aphi ilitum non kopi angdeng along kedam nangpo ke. Halaso abangke, laso arnisi patini. Lasi karju kapatini abangke lake 30 arni. Lahelo. Lasi halabangso arni Karbi Anglong arat ta 30 arni abangke vangpet non. Halabangso achetai along le ilitum chingki nang, charju nang, non kopi angdengsi non kedam nangji ma pu abang. Halaso arnisi itum chingki nangpo. Lasi non laso la thomkep nanglele aphrang aphrang abangke ilitum angbong phone pen kacharju varet nangji lapen nane social media achatai along ilitum pu lam pangjar nangji akenang ke avelo. Thomkep arni labangso achatai along itum chetong nang, haladak le charju chepatini nang. Ha kachesong nangkecheng arni pen non pini arni an kopima kachingvai, kopima kachekroi, sorkar atum pima keklem, laso alam abang haladak le patet-i chethan nang, lapen laso aphi kopima kachedamji ma abangke ilitum hadak le charju chepatini nang. Lahelo klardak alam abangke. Lasi lake do-an kave-an ilitum kachekroi aphuthak lapen sorkar atum kopisi keklem laso aphuthak tame ilitum tokjir pen pajirji. Rat aphan tokjirsi, ari bengtin ilitum pi pajirsi, angthek dopo adon tin ta, alangtum lang pen labangke chini ponpo, non koso angdeng ansi kedam ma. Lahelo pini labangso achatai pen kethanji abangke, lapen nelitum along ta kaprek kaprek kachesong asong atum ta dolang. Longkom aji irrigation alongle along katharli ke ingdeng hini si kethak pusi pu, phase 1, phase 2 doji pusi pu, non phase 2 dolang pusi rat aphan pachinilo. Voiphit sita mondir alam aphuthak abang lalo, ipuji abangke katharli damji pulo tangte kachisi kedo nangpo. Lapen hem katharli pen anpar sita kardom ahem katharli abang lam ke-ong nang. Pulo tangte kardom ahem along katharli aphan abangke chisi pime si dam nangji pulo. Isi adhorom kardom ahem along katharlilo pulo tangte le pachetang tum nangpo. Isi palong bong, isi biri kangkok pulo tangte lake lam ke-ong vek pulo. Lasi nelitum ahin pen kipuji abang lahelo, katharli dam lapen jasemet pen Karbi Anglong Autonomous Council atum methang amatsi lake lam ke kachuri pu abang lake pumimilo. Alanglitum matha sita kalanglo lake. Athe mane puelo ke. Kardom ahem tharli damlo pulo tangte lake elong tim palong bonglo pulote lake lam ke dovek pulo ke. Lasi lapuson kachisik pon thekthe abangke lake thedung akelet lo Karbi Anglong Autonomous Council pen pu abangke itum ahin pen ke lake jong nangkok. Lasi non keklemji non kevangji lang an abangke lapuson chisik peme pen katharli dam abangke lake chokchelo pusi itum ahin pen jonglo lapen non laso ingdeng hini abang ta lata chiklo ejon jonni athi si klempo abang lata chokchelo. Non prapjin pen Volongkom Aji along tame eviction abangke lata patang nangpo. Lasi amutpi puji pu abangke ladak Volongkom Aji along eviction keklem pensi nelitum kadokave la kachesong abang photo-an ke ning kangsam lo, kolam ke non mane lake klangkle lang. Lapen rat along kacharjui laso alam abangke. Lasi le mo pen lapulo tharli phuli phula. Kolam ke itum ahin pen laso alam thir lake ningje pon nangkok. Pini pherangke amei kepha abang labang kangpi. Wala to ai ha jina. Sekot pen pherangke amei kepha thepi abangke mo iti support dak than-iklo lapen kecheng pen ilitum ke isi alam abang paklar dak lo, paklar abangke choche junje komatsi kachetong kachesong ma hala abang tini ta choklo, mama atumsi choche bang sirkep atum masi kachesong ma hala abang tini ta choklo. Pangthek ta nangnelo. Nelitum kipu abangke choche junje ke bang sirkep le kachesong kali, lakh pho Karbi atumsi, Karbi akhei si kangchir, Karbi akhei si aphrang kedam, Karbi akhei si mekri meklang avi aphi kipu nang pen longle phelang aphan kachesong karjang. Lasi hala abangke klardak lasi kecheng ta rat masi kecheng lapen kejut ta rat alongsi cheng kejut damji. Pini angdeng angdeng keklem kedam kechun kechunche anta pini anta nelitum ke ning aronglo pu ta upelang lapen ning samlo pu ta upelang lapen choklo pu ta upelang lapen chokchelo pu ta upelang. Pi apot ma pulote rat pen chetong sar, charju sar nang kachingki than patep nang pusi ongdung Karbi Anglong arat atok ano havar ingkoi ra throk a-Karbi atum an abangke kachesik mek-et si kedo sai selo, rat amei pi komantulo kebe dopo, komantulo kachingvaipo ke, komantulo rat kachetupo ke, komantu pen lo, komantulo karjappo ke pu halaso aphansi monit atum karjupri asonsi theklonglo. La nangli pen nane ke der chetlo kachingki kachethan abang tepte de nang pusi pusi. Non abang ilitum sikiklo, rat amei pi kedo abangke labangke niphai thomkep la Arkoi achiklo si pedoponpo, labangke hadak choche junje kachesong adim along. Karbi atum choche junje kachesong adim alongsi Phelangpi, Pator arong, haladak nursery a-farm isi doji, haladak la choche junje kachesong adim alongsi, haladak si kachesong abang pedoponpo, haladak abangsi chok puma chokche. Pini kachingki kachethan kachingvai arnisi kapaphit. Pini notice kipi thekthedek. Lapen elong longni ke nane fencing aphan tender call lo. Nane eviction klemlo. Te haladak non Volongkom Aji along eviction abang phase 1 lapen phase 2 doji pulo to choklo lata pudun athai avelo. Sitame nelitum ahin kipu abangke punoi punoi sorkar atum klemnoi klemklenoi lapu lapen Modi kevang punoi lapu lapen pen akanglen dokoklo lapen ke nane kelele dokoklo pusi lahai pirthe do-an alam abangke rat do-an angbong pen kachingki kachethan kapat kapat tebang do nangpo. Chesong sede chesong si rapet nang, chesong-i pune chesong rapet nang. Party song dhrong lo, Karbi atum si kesung lo, Karbi atum arpu deng nangpo, Karbi si chini nangpo, kecheng pen alamthe ateng lo. Lasi amutpi alam abangke niphai thomkep arkoi arni abangke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum ta la arnisi vet arni abangke pini pen pachini-iklo, arnisi arni abangke rat chetongde ta nelitum ketherak re. Nelitum det aphan le karjap kali, Karbi apharman si karjap. Rat chetongpik, Karbi atum kachingrum kachingri angthek atheklong, Karbi si aman thepo. Kar halaso arni chingrumredet, chetongdedet, Karbi atum si aman avepo, Karbi atum si therak nangpo. Lasi nelitum puthai lasi Karbi pu atum an ke, neli Congress a-Karbi noi, BJP a-Karbi noi, APHLC Karbi noi, ASDC Karbi noi, pirthe party atum do-an atum tame Karbi atum pu atum sai se ke lake anuttin along dar pude lasi party song dhrong abangke chipupepin la chephlakpepin pu alam si kecheng pen than bomlo. Lasi halaso arni abangke Karbi atum do-an atum abangke methang hithi kulat tame chingkirsi, methang sai do-an tame che-osi halaso ma arnisi ma arnisi det abangke Karbi arani halaso khei kemesen aphan isi lamrai kedengpon lapen kalang. Konane ke sorkar kachingki aputhak abangke kachingki kachethanpon nangpo dolo, tame lapen anparta kenangsot nai abangke konane ke methang angbong ta kachepakeng nai alam dopiklang. Lasi penang an alamrai ta dengpon nai, sorkar atum kachingki ning kangsam kangsam si hala abang chepaklang nai. Lasi lahai kadokave do-an aphan abangsi niphai thomkep arni abangke atok ano Karbi atum do-an abangke pirthe jat asai le nonoi, son suri asai le nonoi, halaso arni ke edon pen che vang japi ta ning hanglo, edon pen inut si itum ke pulo tame, edon pen hem isi le choche junje along, adon adon arong arong pen kevang asonthot si halaso arni ta vanglo pulo tangte hala ke meklong cholo Karbi arpu, osomar kebi kithi ha saruan jongsi Karbi arpu kachechini lapen Karbi kachepangthek pen jongsi chetok hala meyong chotlamlo. Lapen adunthu abangke sorkar pen kachingki pini do eson sonni chunlo. Sorkar pen kachingki kechunche ta dolo. Pini sorkar atum nangchingki nangchethan pen la klempo pu lamchak nangchipilo. Halaso lamchak aphan ke nelitum ta manpeng pilo. Halaso manpeng kipisi nelitum konane konane ke apor ta itum nang to. Keklem nangji ke apor nangji apot, menmen ke patong rairai, klem rairai ke un-epo apotsi, halaso alanglitum aphan manpeng kipi pensi itum alanglitum alam ta kroilo. Lasi nelitum aphan kopima rat aphan halabangso lamchak, rat aphan kachechak, rat aphan kopima kachepek, halaso abang papleng lim nangji pu abang. Jongsi papleng limle pulo tangte, Karbi pulo tangte neli det itum ta chekhang un-e. Kedamtang kachesong nahok ko, bang sirkep atum si ahokpet ke kecheng nangchenglo mane. Setame aphi ke Karbi thurpaklo, Karbi pulo neli det kali, chekhang un-edetlo, hadak Karbi Anglong atomon kosonsi kechap ma, halaso abang itum kadokave ta theklonglo. Lasi man chipilo nelitum. Lasi halaso man kipi ateng pen alanglitum ta lamchak kapaplengji aphan abangke alanglitum along ta mathapon parsikpo abangsi hala abangke nelitum ahin abang ta ning theponlo. Ba kali pulo tangte konane konane abangke rat atum ke aning kangsamse aning kipung saise lang. Pini jongsi sorkar atum jongsi pini jongsi klemkle pulo tangte rat atum abang halaso aning kipung aning kasiksai pon non ta ahem hongthule do pusitame anuttin aning chethap-e asaise lang. Lasi nelitum ke chesong ta nangji, ingsamjin pen nangji pu abangsi kaita bor-ibomlo. Pusi halaso atengsi sorkar atum tame ardi abang padopo, nelitum ta ap lapen halaso along kangsamjinji aphan abangke nelitum ta konane konane ke suluk sodak tomon kejap nangne pusi kai pen chiningribomlo. Ingsamjin pen aron ateng pen kopima kachesongpon keklem kenampon si. Halaso abangke council kachari atum ta matha pamepo lapen papleng serakpo pu hala abangsi nelitum abang ning thelo. Nelitum ahin pen ta rat pen kachingki kachethan, lapen hala kechunche kopi koson ma abang hala abangke rat pen kechingki chethan abang chingvaipon nangkokpo. Apotsi niphai thomkep Arkoi achiklo asor ni abang kadokave abang chetongpetpo abangsi labang ning theklo, lasi jasemet pet pini pherangke abangke kepha lahelo. Jongsi chesong boni pen hala asor ni pensi itum kachesong pirthe keklem kenam alam halaso arni abangsi cheparai pon ikpo, lasi akesung don alam abangke lalo cheroktok, a-Karbi rat atum anuttin ta isi angtong isivet pen kengkam chejor apet pen pathang pon pore haladak abangsi isi atovar kimi abang nangle hala. Atum abangke tripartite ahut lapen bipartite. State government pen kachingki ahut lapen dak council pen kachingki ahut ta itum ta klardaklo. Katharle pu kopi aphansi pudam. Katharle pu ke hem paru vang amat amonit aphan apu terek thak lake katharle kali. Itum ke aphong phong ni tang katharle pu alamthe ke lake ahem ta kirulo lapen abangphu abangphi atum ta la hemtun isi along kedo pu an mata Karbi Anglong pen angtan chujeng batjir sita angtan ne. Pu nelitum ke ni tang alam lake. Sarthe Phangcho along nelong katharle ason. Ladak Paramananda Bhagat pu atum dolo lapen don throksi don ake kadokave dak do. Sarthe Phangcho along nelong chiri ingkoi isi along nelong pen ketharle blotlo, amat ahem kachikim chu bang adung he. Pulote lake katharle kali dalo. Ar-e ang-om along ingthum dolo lapu phliplot ma pu arvi nat vangthuji pute lake. Adim kachelar chotlo lake. Adai ingthum meme detlo mati. Lasi non ason katharli, la Phangcho hem along lelong katharli ason, dak pen tharli plot ma adung hem kekim hok abang lake akeso meme lang pusi nelitum ahin pen ke lake ladak pen pu nangkok. Apotsi non ta Karbi Anglong Autonomous Council aphan kapachinilo, non ason ason katharli abang ke nelitum ahin pen katharli pu ke lake kroi mesi thekthe. Atheke non theklonglo, dak pen la tharlele aphrang aphrang sitame, edon doni atum ke chetereklo seta ahem kachikim, ahem, nane bhara hem dodam tangho, komane atum abang ke longle lease pen kehang dam tangho, atum dak si dokok. Bhara hem do pu abang ke athak atum mathadet tahai, bhara hem si dochot ke, anam pen si dochot ke, seta lata kali. Anam pen le do seta, alanglitum abang ke dak ke voting rights dokok, lapen kaprek kaprek la sorkar pen kipi a-scheme asoni puno lahai ta kachodengdunji ajakong ta dothukok. Lapen pejo pejo pen latum longle kenamji ajakong ta dothukok ati. Pulote akeso abang ke memele dolo ta. Lasi pule chethan, pule chethan non, athepi abang lahelo, katharli pulotangte nelitum ahin pen kekroi ke lahelo, katharli pulote ahem ta katharlilo, lapen a-voting rights ta katharlilo, lapen sorkar pen kelong nangji avarsai anta katharlilo, lapen amonit atum aphan ta Karbi Anglong pen angtan chojeng batjir seta angtan abang ke terek nangpo. Lahelo katharli nelitum ahin pen kekroi ke. Lapen council pen nanglitum kachingki ahut ke 15 days angbong hadak fencing ta ingpaipo lapen trading license ta thanpo pusi kipu. Puvoiphit seta non ke trading license kangthan ta thekdun longlelang, lapen fencing kangpai ta thekdun longlelang, laso aphuthak nangli ahin pen pachini ma? Lalo, mohe pen nelitum laso kethanpir along lalo, sorkar pen kachingki, tripartite lapen bipartite kachingki ahut ta, son throksi nerkep angbong pen, ma kachingvai kachikroi do-an angbong pen keklem angthek theklong abang ke la Volongkom Aji along tharli piphurui piphrai lan pen. Ason kaprek ke thang theklongledetlo. Hala PGR alam ke lake lelepinlo. Fencing kangkai ke lake aphilo, lapen trading license kangthan ta aphi alamlo, hala PGR along eviction keklemvek aphan ta thang chojeng batjir thang amek thang ta theklongledetlo. Lasi ning kangsamji alam abang ke lake helopiklang pusi nelitum ahin pen ta ningje nangkoklo. Lasi laso alam abang ke nelitum ahin pen kipu abang ke la don thomkep arni rat ameipi kephan nangkok athe ta lahelo. Nelitum ahin pen ke rat aphan ke peklardakpo. Ilitum kachesong komantu pen ma, sorkar pen kachingki komantu ma, sorkar pen kachekroi kopi ma, lapen chekroidet aphi sorkar pen keklem kopilo. Laso aphi ilitum non pilo klem nanglang ke. Lahaihui alam ke ilitum klardak pen non thomkep arnisi chingki chingvaipo. Lasi laso aphrang aphrang la thomkep nanglele aphrang aphrang abang ke ilitum lam abang ke pupu chepangjarje ta nangpo. La thomkep arnisi halabangso achatai along le ilitum lam peklardak nang. Chesongji ma, lapen kosonsi kachesongji ma, halaso achatai alongsi ilitum chepeklar nangpo pusi ilitum ahin pen ke pini pangdaklo. Acha, isi alam arjing tunglang, non ilitum theklonglo la department thomkep dolo mati di. Department thomkep alongle thomta, kipi ke chisun kan cherai pilaplo bateng lo mati di. Alangtum aphan ilisi pu nangsetlo, tharle noi jo, tharle noi jo, ilisi song pi nangsetlo. Tangte lahai department atum, kopisi keklem lapen kosonsi ning chethe do lahai atum aphan ba? Choklo, government department alongle along lapuson aron re pen kacherai ke lake dopik, non tuk ong arnuk ong asonsi mandetlo. Kecheng ke dak dak pusi jongklok klok chot mati. Seta non abang ke tuk bom tuk bomlo, arnuk ong onglo. Aphurui abang chuchereklo. Lasi nelitum ahin pen kipuji abang lahelo, non rat jongjong arpu jo pini ta Karbi appointment pensi arpu denglo. Nelitum ahin pen kachini an abang ke nelitum ahin pen ke jongbomlo, a list ta pangrumbomlo, lapen pi ta pibomlo. Non ke sorkar department alanglitum methang ahin pen jongsi chetarlip pute praptiki. Dak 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 pu jongklok klok mepikji athema records ke alanglitum aridengsi lake chibihuklo. Voiphit seta alanglitum ahin pen klemklesi pini abang ke pini kachesong abangphu atum kejong la elong longni vet kejong, kejong adim anta klemdam un-elang. Non jongdam klok na, Borlangpher mate Langpherpi along. Dak ta soil conservation alongle along aron re pen kedo atum do pu jongkloklo, dak ta pini arni anta ningje nangkokpo, ARO abang ke kesang lok lang pu koson ne akesung ne, seta pini arni anta survey ke pini ta angthek theklonglelang. Jo lasonsi pu Bokajan arlo sitame Jadap Rat Grant pu alongle ta dak ta thedung do. Lapen along kaprek kaprek dolang. Lasi lason ke iguni sita la ilong long ni vet kejong dam adim anta survey petang thekthelang, klem nang thekthelang pulo tangte kopusonsi ning ketheji ma pu abangke thedung akekarju a-question mark abang dokok. Lasi non la thomkep arni rat amei pi phaji lapen thedung atomon ke lake japo, labangke pini Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta klardak pen pachinilo. Chokpo bo.